Ibe mile oda video bot. Onek video durottun degiyong tomare tower bo. Ei sot ikko udilloi. Ekka iye guri degangor. Mobile-o camera no dore, emba ojol, sene iye guri degi hongotte ai. Iyot bile Buddhor dhatu agede, oi mada sidu. Te sene ekko iyot udibongoi. Te seyo sale bidire udi adai hi age, Buddho dhatuan hingiri hubot hingiri toyon. Te sumiloi bidire sei. Iyeni sirigani udilloi. Lift done adi adi hoide hoide polo guri udon agoi ai. Udi puriyonge ektala. Ba, adot docche bo jane he he gorongor. Iyot hi age sei? Oh, iyottun duri lift agede. Ei lifto udibatte somodonne manuchun. In case of emergency, no problem. Ei, aro Devanagari, orthat Hindi okkhorendi age. Buddho life story iye gocchon de o. This is Brahma. Brahma. Dubai, Twin Tower bo 48 second e ude ude. Gabriel Sambo. Gabriel Sambo. Ei ye, mui je goranottun tomare ojol guri gor hoyong, ei se gorano degangotte ekko ojol goranottun udi adai. Olo sero hittendi di sele male ekkana. Ekko guri dege. Ei ekkore ojol gorano haja, ei ye. Se ojol gorano hajandi ei ai. Degongotte manuj agon. Manuchuniyo sadon, indi lake age. Undi lake age. Ibe pillar-o madagan, poddo phul, pudong pudong oye poddo phul baneyonde dole sajeyon. But if you want to have a nice picture, excuse me, nice picture, you take it from Dole systematic guri baneyon, puro line goyon. Siyen ekkan tara corridor. Undi guri siyen join onei aro undi jeinei ekke guri line guri uttegoi. Te siyenit olode sade sade Buddho murti bojeyon de ai. Sindi adi adi udi udi se parede ai Buddho murtigun. Te iben ekkan biret ghor. Je bekkan pagodar under-e oi lake-ko ebela hoite ei pagoda bo jaga. Oi bhante, bhante dai aro driver oyun. Iben ek dokke amar Buddhor iye chokro bo henekke guri. Tara so huni hana baneyon dol guri. Ekdom perfect. Hono denga honga nei. Gulloyo dol guri gulloyo round oye. Hajani yo ini. Ini. Dole dale carving gocchon. Ede huni huni baneyon. Ekkore banga banga, bole hun banga, e se hun benga oye, sini keu noi de ai. Arnab babu. Arnab babu drone camera uror. Duribar sar, duri no par sar camera. Ekka mo angulun goda haba haba, ei drone dhotte dhotte dikko. Ani? Tome dora puribo? Ei je. Accha, o lamiye. Iyottun bara udibar nei ar, bego ugure udi puregi. Yes, yes. But we not clean inside the tower. You see, when is Buddha protect inside the tower. It's a, yeah, it's not like stone, not like stone, but we call gems. Gems. Okay. But then, as we know, if we put a stone in the water, it sinks. But We put the gems of Sakyamuni Buddha in the water, it float. Yeah. Ekkore top se ojol guri goranot ekkore ja udi pare sidu song utte de top floor-ot ai. Ei tara salano henekke guri sajeyon, ugureyo Buddho murti dole dole bajei toyon. Hono juri no poron de, hub dole sajeyon salan iyen. This is a picture of when the Buddha passed away. Ei, enekke guri tara salan sajeyon. Iyen ole gol guri, iyen ole bego moddegan pullo. Te se moddeganor uju guri tole olode ye Buddho murti bojeyon. Te iyot mui ubasika jiyen bujei dilo. Hair relics nahi, kesh dhatu nahi mangso dhatu na dondo dhatu, Buddho dhatu bili age ubot. Se pottot hintu light-tani ye reflect gorana karone gome video-bot tumi sei no por, sen mor hissu guribar nei. Muiyo sogendi sangotte ene dege, oi dhup gurinei ekko degong, sigon gurinei ekko, dhup gurinei ekko dana degong. Just for one person, he had to travel far, get this old age sickness. Because he wanted to help people suffering. So that is compassion of the Buddha. And with the five disciples. Do hub dole dole carving gocchon, ekkore smooth. Ei bir bicche gurinei. Hub dole dole. Ini ek dhoronor hi, iye, hi hobo? Ek dhoronor marble stone-o dokke. Tobe marble-o noi, ekka hoj hojok mukke age. Sandstone, the marble slab ba sandstone slab, senekke iyot carving gurinei dole baneyon. You see? Because every king want to have the relics of the Buddha. So they distributed in eight pots and they share all different places. So I think they wanted to show these relics brought from India was also, because these relics, you see, they wanted to see that from the Buddha time. Sau khi Đức Phật mất đi ấy, thì bắt đầu phân chia xá lợi cho tám bang của Ấn Độ. Thì dưới tám nước. Olode Buddho Mahaparinirban jana porendi dhatu je oye, rajagune bhag guribatte attogan jagat tara dhatu niye, ek, dui, tin, ser, pach, soi, sat, atto. Atto bhag gocchon de. Se porendi aro onek bhagottun bhag oi jeyegoi. Buddho bo hub dole guri ekkore dakke dol guri baneyon pulun dol dol di ekka bir bicche ai ni. Iyen olode ekka dotte yo smooth ai puro fine. Bir bicche glaze joledi ai, ekkere ekdom dole baneyon Buddho bore. Ugurendi do haji umulleyo de seyo, ei ye henekke guri degede ai. Salan ugurendi. Ibe olode phul ekko baneyon design guri. Te igun olode Buddho murti. Ekke guri ye gol gurinei sero hittey Buddho murti salanot don. Gombuj type dokke gurinei salanot te Buddho murti gun bajei don. ये है ना जो lunar new year होता है ना, उस समय भीड़ होता है, बाप रे बाप, भयानक वाला। Lifto bidire age, ugurettun 12 talattun se se lamelloi ekkunu. Liftottun nigili ole ekko adi adi, aro ek tala lamelloi. Lami huriyegi, ei ground floorot someboyo, enekke guri Buddho murtibo se paide ai. Ojol goranottun lami lamai. Ortat madi lammei de ai, sittun ikkunu aro electric car sot udibongoi, sottun aro ekkan jagat jebong. Enekke dol guri design guri gocchonde. Ekkan gira, moddye gaj lageyon. Te indi giragan indi ekkan don. Di serendi sero palla guri guri parede ei mondirbo. Iyebor, ei ibe se sai lami longedi ekkunu. Ekkore sugot song utte goi, sugot bile Buddho dhatu age siyen dekke, te muiyo dekkong, ekkana iye dokke, gulugot borey ayon, siyen dekkong muiyo. Video bo do tuli dong, hintu diba no diba, hoi no parongor. Te iyot upasika boi amare jibe guide gorer, tourist guide, te amar ekko group photo lolai, te nije. Iyot olode amar tourist guide-to, upasika bo ekko photo tuli thelai. Ta bhante da, bhantere gift gore ama group photo bo, te nije sibe photo print guri aro ta horoje amare gift gore se photo bo sritigan iyen olode. Ei ojol goran sei sai, Buddho dhatu sei sai purelong, aro ekkan jagat jer, ekko electric car-ot uder. Ami ekko aro ekkan jagat sebongoi, sot jer. Aro bekkune aro follow guri theba, aro judi sebar mon thele.